nawr yng nghanol cylch y defaid ac yng nghanol yr heilwen braf mae un o ddefed cynhenid hynaf y deyrnas gyfunol sef y Suffolk ac am awr ochr i mae Sioe Thomas blaenant y garn Abergorlech. Croeso ato ni Sioe. Diolch yn fawr. Hen gymydog y fi ar un adeg. Unwaith? Wel, dim hen. So ti'n hen o gwbl? Wel, hen ac y ti. Fi'n palu twll ni yna, fi. Ond beth bynnag, y Suffolks. Mae'r defaid blwyddyn yn y cylch ar hyn o bryd. A fi'n credu mai hon siŵr o fod yn un o dosbarthiadau mwyaf cyffroes cylch y defaid eleni, siŵr o fod. Siŵr o fod, byddwn ni'n gweud fel brydwr Suffolk, hon yw'r gystadleuaeth byddwn ni moyn ennill. A beth sy'n yma? Mae rhyw 18-19 o'n yma. A'i fod yn deg, maen nhw'n, wel, mae'n bleser gweld nhw. A mae enwau mawr yma, yn dod e? Maen nhw gyd yma, y gweud y gwir. Maen nhw wedi dod o bob man. Wel, o bob man dros y Deyrnas Unedig, y gweud y gwir, dim jyst yn Cymru. A'r un sy'n trydydd nawr lawr y rhestr, mae hwnna wedi cael llwyddiant yn barod eleni o iddo Ali Jackson, Dumfries Galloway. Ia, wedi wneud yn go lew yn yr Highland, wedi ennill yn y Great Yorkshire, a dim jyst ennill y Suffolks, nath i ennill yr Interbryd hefyd. So, mae wedi dod lawr i drial i fan hyn. Mae bach o gystadleuaeth ag e. Mae eitha line-up fan hyn, i gweud y gwir. Mae Pat yn mynd i gael gwysad fan hyn i ddewis i enillydd, i gweud y gwir. Ie, Pat Geirni o Monmouth o Sir Fynwy, ond Gwyddel yn reiddiol, wedi bod yn byw yn Iwerddon am flynyddoedd maith, ond wedi gweld y goled o draw i Gymru. Fi'n poeni fe amdano hynny yn aml. A mae Pat yn fachan... Bydd e ddim yn hir sy'n gyda yn rhoi rhain yn drefen. Mae fe wedi trin o drafod miloedd ar filoedd o ddefed arbennig dros i gyfnod yn dweud. Mae'n gweithio fel stockman ar hyn o bryd i Dai Walters. Ie, digon o brofiad y Pat, dim jyst yn y byd Suffolks, ond yn enwedig yn y byd Suffolks, byddwn ni'n gweud. Wedi gweithio gyda, wel, y goreion yn y bryd. Tom Bailey i ddechrau. Yn Iwerddon. Yn Iwerddon, symud mlaen wedyn gyda Dan Tynan yn dyma bach o amser fi oedd e fyny gyda diadau lla'r glu, ond nath ei enw, nath ei farc. Ie, gwerthu oen hwrdd am 90,000. 90,000 nôl i Gymru at Ymyfyr. Record y bryd? Record y bryd ar y pryd, ie. Mae wedi cael ei chwalu nawr. Rhyw 2-3 blynedd nôl, ath bwrdd gyda'r sportsmans, gath reini 200,000 am o'n lan yn Lanark. So, gath y record ni ei chwalu de. Felly mae Pat yn amlwg yn gwybod beth mae'n gwneud. A mae'n neis i gael beirniaid fel la sydd yn rhoi talenggod wedyn i bob un cystadleuaeth yn y fe. Wel, mae'n deg i weid hefyd bod y beirniad wedi tynnu lot fwy o ddefed nag arfer i'r classes hyn, achos dwi'n credu mae'r nifer fwyaf o Suffolks wedi bod yn y siow fawr ys blynydde. Rhai yn gweud tydi'r hon yw'r record, ydy? Ydy, mae'r niferoedd ar eich stegawd. A ni'n gweld nawr ym beirniad gyda cystadleuwyr newydd. Fel at ti'n gweud, wedi denu cystadleuwyr newydd. O dyma un ohonyn nhw, Paul Delves, o ardal Trallwng, a'i ferch ywryn Georgia Delves. Yn braf i weld rhai newydd yn dod yn dweud. Wastad yn. A nhw wedi bod lan yn Lanark y ddiwedd ar y gwerthu. Di sadwn, yw fe, oedd y sel? Ie, mae'n amser wyl o brysur i'r brydwyr Suffolk, really. Mae'r sel yn Lanark fel arfer yn disgyn cyn y siow fawr, wedyn mae hon, a wedyn mae'r sale yn Shrewsbury yn dod lan weekend hyn, so mae'n amser brysur. A fi'n credu na pam yn ymal, i ni ddim yn cael cweit y nifer yn y siow fawr yma, achos mae'n amser mor brysur y bryd. Ydy, a hefyd, ni'n gallu gweld mewn adeg lle chi'n treol hwrdda rhain hefyd, ni'n gallu gweld y sponges yn rai o'n nhw'n barod. Ydy, wel, na'r job wnaethon ni ddo cyn dod lan me heddi, so... Mae'n amser to, mae'n amser dechrau to. Paratoi ar gyfer rwy'n a flwyddyn nesaf. Ie, wir. Ni off yn pennau. Ie, Clay. Ond yna ni, tra bod Pat Geirni yn mynd trwy bethau fan hyn yn nosbarth y defaid blwyddyn. Fe gewn ni hoi fach o gylch y defaid. Ac yn gyfle i weld beth arall sy'n digwydd ar hyd y lled y maes. Dorf y mwynhau yng nghanol yr heilwen braf yn gwylio Suffolks wrthi Sioe Thomas blaenant y garn Abergorlech. Nawr te. Dwi'n meddwl bod y canlyniad ar y gorwel. Ble mae'n fynd? Dwi'n mynd i aros fel mai? Fi ddim yn gweld yn symud. I gweud y gwir, mae'r ddafad gynta yna mae'n sefyll mas.
Neu wedi newid tyma bach o'r ail ar trydydd rownd, ond fel hyn fi'n credu mae'n mynd i sefyll. I atgoffa bawb adre arni o'r Pantygroes Flint sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. A mae hon yn chwaer i bencamproeg sioe'r ucheldir o eiddo Myfyr Evans o Gogledd Cymru. Y bryd yma wedi wneud, y llinell yma wedi wneud yn dda iawn yn ddiweddar yn dweud. Chwar hon yn cael ei gwerthu am 8,000 o bunnoedd i arni o'r a'i chwar i yn wneud 23,000. Yep. Teulu. Tipyn o deulu. Arbennig iawn. Felly, fe sydd ar y brig ar hyn o bryd? Dyw Pat yn mynd i hala cymaint o hyn o amser i wneud i feddwl lan yn dim un dosbarth arall, ond thumbs up, mae wedi wneud i. Mae wedi rhoi'r nod i'r stiwardiad. Mae wedi cael gres i drad y llythrenol yn dosbarth yma, Ydy, mae ie. Hon oedd y dosbarth oedd pawb eisiau ennill. All hon fod yn bwerus iawn ar gyfer pencampwriaeth y Suffolk. Gall. A mellach mlaen, rhaid ni gofio, John Sinnett sydd yn gyniadu'r Interbreed. John Sinnett o Gaerlywelydd ef yn un o hoelion 8 Cymdeithas y Suffolks. Ie, certainly. Mae'n deall bob bryd, i gweud y gwir, mae'n fachan gwybodus iawn, ond byddwn ni'n meddwl bod hon yn mynd i dynnu llygad John Sinnett nes mlaen yn yr wsnodd. Wel, na fe. Geiriau mowr fyna hewg, fe gawn ni weld. Mae eisiau rhywbeth i stopoi. Welly ni ddechrau rhoi better nhw nawr, yma? Siwr o fod, good idea, ffind o bookies. Diolch yn fawr i ti hew, nawr te, just i gadarnhau. Arni o'r Pantygroes Flint yn ennill y wobr cyntaf. Whoa, well done! Thank you. You are sweating pints. Oh, yeah, a lot, yeah. That was a big competition, wasn't it? Oh, it was very good, yeah. Very nice to see as well. Yeah. Yeah. That's the one everybody wants to win. I know, yeah. Can't believe it, to be honest. But see, it's something special. Oh, yeah, lovely, yeah. That's a lovely sheep. Yeah, she's had a good year so far. Yeah, she's only been to one show. She was breed champion and, yeah, done well, yeah. Very happy with it. And good luck later on. Thank you very much. Yeah, you're a step closer. Oh, one step, yeah. Good luck. Thank Diolch yn fawr. you.